Joto no phai kaham, Bru Official North East India YouTube channel nai tongnai rao no, akhe bo channel no juh ha ni nrao nai ye, subscribe khe ye nrao bo channel ni baoh ye naising tonglai nai rao no pho bari khakchang ha. Khe ang nrao ni baoh ye video tuibi ye phaimo, bo video, saha sanoi rao ka ye pho no thanng khna, kcham pho no ongmai ou. Are hing pho ang nrao ni baoh ye video tuimo le ang je bsa rcha tini kau samo rao video rao no le tuibi ya. Are hing pho bo video ni bsing yo kma kau kma no khnalai nai, kma jatma chini thing yo snimung tong, chini buskang ni baoh ye brekhe brekhe ong nai khe bo, Songrungma mela wo kma kma le onglai phi ha, kaham chaya joto, si tonglai nai mani hing ye ang je being nai ye nuh ye being samo bai, akhe ang pho no khnamo bai khe nangmo kau rao pho se ong wano, nang pho nang, nangnai se hing ye ang joto no houhgra zagra rao no pho no sung pho sung ou, akhe aro je bo ni tuiphang ong tongnai rao pho no sa mai khe sa ye nrao bo ni kau no nrao, pherao mai khe pherao mai ou. Are hing pho chung joto chini jati ni baoh ye chung pho nangmo kau na, chung bari khe ye se chung taoh wo khnalai nai nang tong ou hing ye ang ma sa ou. Nrao naimo ni slái le, nrao khnamo ni baoh ye le nrao khnamai ya pho no ongmai ou, khe naithaomo suh le khnamo le khnalai ya na hing ye nrao no ang ma choung ou. Are hing pho khnalai nai ra na hingmo khe mchilaigra na hing ye ma salai mi sei. Khe joto no bari khakchang ha, phai di buskang wo thannglai ra na. Khe, kau khe Bru jati ni mtai Songrungma mtai ni panda ba mela taoh wo ong ha. Khe ro mela wo thanng ye mai yag nai khe chini Maharaj pho thanng ou, Honourable Tribal Welfare Minister, akhe Honourable EM Madam Dolly brao pho no, thanng ye mai yag ou hing ye nuhphi ou, khe khupo pho no mai ou. Bo bromnang VIP rao no khui ye pho tre tre joto brouh pho, aro wo naiphai ou hing ye khna ou. Khe he bodei ong mi áda brouh bo ang taoh kha taoh samo kau brao ni khui ye hing ye samo kau, khui ye hingmo kau no pho, hingmo kau no tre jati juda juda khe ongnai rao khe kau juda khe sanai takhu rao le bo aini kau no uchih ha gothe yag ya, khnatho yag ya khe ongmai ou. Arpho chung le khui ya hing ye ba, khui ye hingmo kau le chung le joto no ma sanai, Kaubru ni kau ba, saoh ni kau ong tong mi sa ya pho no tongmai ya, being khnatho yag ya ong pho no. Akhe chini mma ni kau ong baoh ye chung pho no ma sa ou, khe ong mi, ang nrao no bo kau no ma sa phi mi sei khe, akhe bo Songrungma puja wo brekhe brekhe puja khe yag. Aokchai barwa, aokchai kauma thai rao brekhe, puse sa phai ha, abo rao le asuh husi song ya, chrai phangsni ching yo, pho no puja rao khe yagmo ang nuhsa phai ya ba, arkhe ong mi, chrai phangsni rao wo le ang le Songrungma hing ye le puja rao, mela rao hing le ang le khna le khna sa pho no phai ya. Khe ong mi, taoh wo je nuhmo bo, somoi yo bosi noi bosi tham wo se ang le Songrungma puja hing le nuh pho no nuh ou, akhe khna pho no khna ou. Are hing phi pho bo chini Songrungma mtai hing le ake ake jug ni ching yo ang sasa houhgra rao ni thing yo rosa rosa khe khna le khna ou. Khna phi pho no chini bo mtai ni bagra so mondir nouh hing ye ba puse thai nouh hing ye le ang le, nuh ya khou khe khnamo bai chouh se ang le khathoi ye ma tongsi ou. Arpho taoh wo khe bo bosi noi bosi tham wo khe Songrungma mtai, Songrungma mtai hing se chini Bru jati ni Songrungma mtai hing se, program rao khe ye tini bsa rcha khe ye chálai nunglai khe ye tini boli rao rilai ye tongmo khe se nuh ou. Akhe, bo ni bsing yo, aokchai kauma thai puja khe yagmo rao le, puse yagmo rao le, brekhe brekhe khe yag khe aro porsaih rao boli rao ri thing rao wo brekhe khe yag kma kma mtai tong, abo rao le, abo suh rao le ang si song ya. Khe skang skang phuh rao wo being video rao pho no lakhna aro rao sasu nuh sing ha khe bsa ha jora khathoi yag naima, bsa ha jora khathoi yag ya ma, gboima le kma khe asuh pho no si ya khe ong mi. Ro wo, stage rao wo aro wo houhgra narwa mtom rao no hingphi sti khe thanngnai rao no brao kau samo, Isor ni kau bo Songrungma ni kau history ni mungha suh rao sasing yagmo kau rao le ang asuh khna thaih mai, khna thaih ya, nuh pho nuh thaih ya hing se ma choung ou. Akhe pho no ang nuh pho nuh ou khe, je sasu houhgra Narwai Mtom khe aro ni je honourable je minister rao houhgra rao tre tre thanngnai rao kau sa ha, khe abo kau samo rao pho no nuh ya lung ya, sasu le khna pho no khna ha. Khe ong mi, aro wo chini Bru ni msamung, chini hojagri msamung rao, akhe tre tre modern dance rao pho no khe yagphi ou. Khe abo rao le kaham no hamya lung hingmai ya. Are hingphi pho no chung chini culture no chung tuisa ye toingmo le bari kaham sei. Khe ong ba ye ang ro sa ni mchumo khe puja khe thing yo le, kma kma jat, sbo narwai rao thanng khe joto je thanngnai narwai chrai khnai rao le, tini mtai ni thing yo, bini kau pho no lasing no ma sanai ha, chrai phang se chini sasa phaimo ba asirbad hingmo kau. Puja rao khe thing yo thanng ye khlum ye tini Isor ni kau rao khna ye Isor ni asirbad rao la ye polsai rao hing samo ma Isor no bugrimo ma rao le joto thuh de thuhlai thuhlai ya, chá de chálai chálai ya le sija ya. Ma de ma chá ma chá ya le si ya, mai mui rao le sbo sbo ma chá, sbo sbo ma chá ya, mai mui rao le sbo sbo thuh, thuh ya, abo rao pho no asuh si sing ya, joto de ma chá ha, ma chá pai ya pho no si ya. Khe sudu narwai mtom, aro je msa chá khe tongnai rao de ong ha, abo rao mungha de ma chá pho no si ya. Khe ong mi ang samchumo khe, chini songrongma mtai hingmo le sbo no hing ya, amung songrongma hing salaipai pho no tong ou, are hing ye puselai ou, asuh se sising ou, are hingphi pho no bo mtai khe chini Bru ni mtai hingmo salaipai phi ou, brao ni hampanda ni, Bru ni hampanda ni baoh wo se puja le khe yag ou hing ye. Khe chini Bru ni mtai, chini Bru ni baoh ye bosi boi puja khe toing yag khe, bo mtai ni mondir nouh le bro wo so tang toing yag, taingphuh sa dei no uchih ma saphi ha. Bru manang ni mtai hing khe kma ong mi joto brouh le mtai no khathoipai ya ongphi ye tong, bongso rao salai naigra di joto nrao pho no. Akhe bodeima chini Bru ni puja sta, bodeima chini riti niti, emne se kmapai tong ha. Akhe taoh ni chraiha rao le nuh pho no nuh ya, si pho no si ya, emne se kma tong ha ba. Arphuh bo bosi noi bosi tham bsing yo se taoh ni chraiha rao le songrongma mela, songrongma panda hing ye si ou. Akhe bo somaj no brao, somaj no uchih, uchih kthang khe tuisanai hing ye bano ha, haba pho no lalai ha, haba lalai ye tonglai mi. Khe tongnai khe chini Bru ni NGO Bru Songrongma Mthoh brao sei. Akhe chung pho bo songrongma puja le chung pho khna ya le ong ya, khna ou, arphuh bodei khe songrongma mela panda hing le khna ya khou. Khe bosi noi bosi tham wo no khna ou. Khe akhe bongso rao taingphuh wo sa dei, ang uchih ha no ma saphi ha, bo puja astha riti niti no tuisanai hing ye haba lalai ye yapri sephi tongnai khe chini BSM bromnang Bru Songrongma Mthoh borao sei. Khe Bru Songrongma Mthoh rao songrongma puja ni sal wo ADC area wo holiday puja ni baoh ye pho no mai ha hing ye pho no nuh ha, abo le kaham kau no, khakchangmo kau sei bo se, bo ni mondir nouh bo mtai no gboima ni sisoing ye nailai ye sbo abo kau rao no se sa ye khnari ha, abo rao le asuh sisoing ya, akhe ong mi chini Bru ni baoh ye chung bo mtai ni tui ye chung history lasing ye sisoing tong ha hing khe, chung pho chini ha history no sisoing tong khe hamnai hing ye ma saphi ou. Abo dei khe ong ba ye se ang bo chrai khnai tre bsa rchah tongnai rao no pho bodei khe khabahcha ri ye, chini history ni kau rao no, skang ni kau rao no sakhnari ye, chini ha, chini jati ni baoh ye chung snimung laruh khe se hammo andu hing ye ang khe ma saphi mi sei. Khe ong ba ye, bo puja rao wo thanngnai chraiha rao, mtai rao khlum ye puja ni baoh wo yaphaih yagmo rao le ma de ma chá ha, ma chá ya, joto kau de, bonar waingtom rao mungha ni khui ye tre chraiha rao le thuh di thuh thuh ya, abo rao le sising ya. Akhe ong ba ye chini ake ake ni mtai se ong ha hing khe, ma ong mi history wo le kroi ongphi ye Isor ni mmung wo kma ong mi chini baoh ye chung drao ye tongnaima rao le kroi khe ye nuh ya ongphi ye tong, nuh ya ongphi ye tong hing ye ma saphi ou. Abo kau sung ou joto houhgra rao no, tuiphang rao no, bo songrongma mthoh wo je tong ye tang tongnai rao ni tuiphang rao no pho no sung ou, joto tre tre houhgra bo ni tui ye si tongnai rao pho no ang sung ou. Khe ong mi, are hing pho ang khupo maimo dei khe le, ro panda songrongma wo panda se hingnaiha, taoh le Isor ni mmung wo panda khe yagmo ba. Akhe ro puja ni panda wo le je aokchai, barwa, narwai, mtom, khe tre abo ni bsa rcha, akhe volunteer ong tongnai rao no mungha se yaphaih yag ou ba brao se asuh se thuhlai ou, joto le thuhlai ya hing ye khnaphi ou. Khe ong mi bo volunteer tongnai rao pho nai nai mi, volunteer tongnai rao se bsa ou, rcha ou khe ong tong ha hing khe, bikhe ye ro chraiha rao no le naikol tong pho no samai. Bo chraiha rao no brekhe naikol pai tong, abo rao no samai khe pho bari hamnai. Khe ong mi bo chraiha rao ni baoh ye bo bsa rcha akhe uklau wo tong ye, bodei khe ongpai tongnai rao no ni baoh ye nrao sasa volunteer kraoh khe khe mai khe hamwandu hing ye ang khe ma saphi mi sei. Khe ong mi chraiha rao pho no aro wo thanngmo, bo chraiha rao ni mma-mpha rao aro program wo ba puja khe yagmo songrongma mtai ni thing yo thanng ye puja khemo zaga wo mtai khlum ye khe kaukma kaham Isor ni kau lasing ye tre tre jati ni ham panda ni baoh ye kaukma kaham khna yag nai hing ye mma-mpha hoihnai rao le bodei khe ye ongpai tongmo se nuh ha hing khe, bodei khe ong tongmo, ongpai ye tong ha hing khe chrai rao le buskang wo le brao le kma ong nai, khe ong mi bodei khe ong tong ha hing khe hamnai, hamthaihnai ya na do hing ye ang khe ma sa mi sei. Khe ong mi chung volunteer rao pho buskang wo le tahsa kraoh khe ye naikolnaima khe rao tong ha hing khe hamwandu hing ye ma saphi mi sei. Khe ang nrao no advice ri tong mi, dei khe pho nrao ma tong khna ang samo rao advice ri ye nrao houhgra rao no sa ye, ar khe ang ong tongmo nrao chá ya pho no ongmai ou, are hing phi pho no being ni jati ni mkoih yo kláimo wo le chung le bo le gothe nai ya, akhe bo bai le chung le chini snimung le kaham khe chung le chini mtai ni mmung wo le chung le jati ni ham panda le ong nai ya na do hing ye ma saphi mi sei. Khe ong ba ye bo chraiha rao aro wo thanngnai rao pho no bsa rcha lai le khelai phi ha, bsa rcha program, mungha le brao pho nuh ye tongphimo ba je stage wo bsa tongnai rao ni loge yo brao pho uklau, back stage wo brao pho bodei khe bsalai phi ha. Khe phathar wo tongnai chraiha rao pho no tuikleih hokleih dole moche khe pho no bsa rcha khe khelai phi ja ha. Khe abo dei khe ong ba ye brao lai thanngnai bosi yo khebu chrai keha program wo thanngmo zaga wo abo songrongma puja ni baoh ye thanng thing yo bung pho no keha chrai pho no praing choha ba praing thanng ha hing ye aro thoi tha khe onglaipai ha hing ye khnaphi ou. Khe taklai yo khebu bo Watoilung Pantoilung wo chraiha rao tuikleih hokleih khe bodei khe bsalai phimo rao pho nuhphi ye tong ou. Khe ong ba ye nrao joto nuhlai, nrao nai tongnai rao pho no nuh khna. Khe ong mi chung buskang wo le taoh sisa slái ye, taohsa bo banner uklau ni bo bsamo hojagri bsamo ni uklau wo je Bangla bai khe soi yagmo no nai ha hing khe, ada brouh rao bchi paimai ya na, khe pori ye naipaimai ya na hing ye ang ma choung ou. Khe taoh wo ni chraiha rao le bo soi yagmo le brao le sni pho no lamai ya na, ada brouh rao le, ada chraiha rao le. Khe ong mi chung buskang wo le je bchimo dei khe chung pho bo chini hojagri mendol, ang le hojagri le hing se hing ya, mendol ha na. Bo mendol bsamung no chung joto brouh wall wo se si yag ye tong ha hing khe, bo mendol bsa ye phnuh ye chini mtai ni baoh ye chung ham panda ni baoh ye chung tong ha hing khe, bo soimo rao pho sni yagmo dei khe wall wo je chini snimung ongmo dei bo soi yagmo rao pho sni ye pore mai ye tong ha hing khe hamwano hing ye ma sa ou. Khe ong mi joto Bru jati rao no ma saphi mi sei, khe nrao le hojagri dance hing khna, chung le ake ake le mma-mpha chrai khnai ching yo nuhsa ye phaimo para rao wo bsamo rao nuhsa ye phai ha khe medol se hing ye hingphi ou. Khe bo medol no kma hing ya mi hing khe je ang khnamo dei khe nrao le bikhe khna le ang le si ya. bo chini medal rao khe phathar ha rao wo, chini India ha ni tre phathar rao wo foreigner rao ni thing yo msa ye phai phuh rao wo, foreigner rao ni yak wo chung medal rao mai ye phai mi, bo msamung medal, msamung msamo no nuh ye khe ong ba ye aro medal maimo ni ching yo se medal hinglai mi, medal no medal hing ye chini Bru rao khe hingphi ye thanng ha pho. Khe ong ba ye medal msamung hing sa ang le chrai phang sni ching pho khna sa phai ou. Khe chung poremo ni bsing yo chung tre kau bai sa khe, saphimo khe main party se hingphi ou bo no khe. Khe ong ba ye nrao le brekhe ye choung tong ang le si ya. Khe buskang wo le chung taohsa volunteer rao kraoh khe khe ye bo chrai khnai thanngnai rao no khe bo Isor ni mmung wo msa rchah khe ongmo rao wo mchangmo dei khe taohsa naithaomo dei khe, khe khe ham ha ndo hing ye ang ma sa phi mi sei. Khe arphuh no ang bo kau ni tui ye, bo video ni tui ye, ba chini bo mtai ni tui ye, Songrongma mtai ni tui ye taohsa ang sini mchu ou, khe ong ba ye je sinai rungnai thing yo ang sungkruh ye tongmo dei yo ang buskang wo tre video tui phi phai nai. Asuh ni jora wo tini yo ang pairi ye tong phi nai ha, kma mi hing khe ang ma sakhlaimo khe, bo chraiha rao uklau wo toi kleh ho kleh khe msa rchah, akhe tre aro chung le being ni thing yo thanng ha hing khe, mondir wo thanng hing khe, Isor ni puja ni somoi yo mela khe thing yo thanng ha hing khe chung le Isor ni kau se khna ou. Tini Isor ni thing yo yaphaihmo se chung le mai ye, chung le khakchang ye asirbad la ye se tini nuh ye phai ou. Khe ong ba ye chung le brekhe ye khe khe ham no nrao joto sa ye nailaigra di bungso rao. Khe ong ba ye buskang wo ang tre bo ni tui ye, history ni tui ye je simo ang tuibi ye phai ou. Nrao naichu khe nrao salai di, khe khnamchu khe nrao salai di. Joto no bari khakchang ha, video pho no nrao nai ye tonglai di. Joto no asuh no aini kau kchaihmung le. Nrao joto aini bo video no nai ye nrao ma suh sumchu khe comment rao wo khe tonglai di, ang comment rao no buskang wo pherao nai hing ye ma saphi ou. Joto no bari khakchang ha.